pobres. No se vea con el Simonsolito porque le he hecho un chingo. Y ponte el video del TikTok del Maquín en la pantalla para que se vea. ¡Hola, Paloma! ¡Hola, Paloma! ¡Y sale la banda! ¡Sale Paloma, Paloma, Palomita! Para que baile el medio metro. Que no trae pareja. Ángel de la familia Raquel, Antonio Leonel. Estos son los coches, Palomita. Por aquí Juliano Chigues, la combinación perfecta de Julián y Montserrat. Los Machis. La producción maestra de Martín Linares, haciendo presencia a Alcaldía Gustavo Madero, Carnaval La Villa. Vaya contra el gol, Dulcecito Vargas, Martín Guerrero, Zamora Blanco, Machitos 13, siendo testigo, Mayito y la clave, para Carlos y el Freddy y el Capu. Siempre el medio metro y yo. Se van a los sabor. Hugo Pomos, Jocelyn, Mollito Junior Cotizado. Con Manuel Gaby y la banda Simonera de Chimalpica La Bella. Una bodega del terror. ¡Puro sabor! Esa Paloma. Acaba de la picadora, la Pepe y sus varis. ¡Ay, Pepe! ¡Vámonos! Tráigame la Paloma. Para que ustedes sienten chivito negro. Para DJ Mari. Para mi Betty la chida de la Romero, no andas de ti. El gobierno de la Borrosa Nacional, la banda de Putacas, primero será Álvaro Obregón. ¡Tambores! ¡Pelucito de Texas! ¡Ay, bichocito! ¡Vámonoso! Vaqueritos terceros famosos de la rumba. Le falta Linares por él, de pura pinche naturaleza. ¡Ay, la galvia! ¡Padre Ñoño Teca! ¡El Papa es pura cosa! ¡Joaquín Herrera! ¡Joaquín Herrera! Eso, ya lo dijo. ¡Ya lo dijeron! ¡Ya lo dijeron los Machis! ¡Hagan la voz! ¡Ahí viene Mejado! ¡Hagan la voz! ¡Ay, ojón! Vamos al perico a la cabina de sonido. Saori. No estamos sacando un Saori, te digo, cabrito. Gallo, chiste, los granjas sin sacarlo. ¿Cómo dice? ¡Sabroso! ¡Tambores! Para la ropa rica Zaragoza, el sonido latino está San Sebastián, Buenos Aires. De dinero, Toluca presente. ¡Vámonos! ¡Otra mesa, Paloma! ¡Hasta la Chiribiki! La comida de Puchis. Las chicas de Yacatz, acá están grabando el muchacho. Era todas las pinches pelonas. Chico de cicatrices. Parece luchador. ¡Vamos a bailar! ¡Échame esa Paloma! La chile de los Simobúmas de Maquita cuando te ven. ¿Ya estás grabando? Maquita
pesada para el chirigüiri. Una maldad. tambores, Ya viene, ¡hala la voz! Vaya con saludos para la familia Antonio de Chávez. Recordando los Miami. Cuando bailaban, pinches Miami. Todos se la pasan chupando y tomando. Para ti, Mani de Tepito. Si no la reconoce. Y los rudos de la pastora. Regálame las palomitas de maíz. Oye, venga ese riesgo. Regalamos saludos de la voz de procesador a los rebeldes sin causa de toda. Daniel Rivera, mis compadres, Angelito, Vini, Karen, hasta la verdad, si volvemos de corazón. Sale, Valentín y de Leyes se reforma, siempre con el medio metro, que se para el medio metro. tambores, Échale sabor. Dice, Tabata. Gózala. Ahora mi tronco, sácame de capacidad. Para mi niño Leo, una pinche destructor. Ahí lo mejor de la voz, nosotros regresamos. Para Antonio Méndez, su esposa, el Chemis, un saludo. ¿Cómo dice? Hasta para que vea el exterior y la gente de Caquetá, Morelos. Oye, él es el socio de la pana. tambores, Oye, sí, mi niño el Gandhi, Che Padilla, mándale un saludo especial Padilla. Véngase rico. Dale paloma, échame la paloma. Chale, chale, vale, vale. Pinche vale. Sigue cumpliendo años ese pinche vale. No va a cumplir como 100 años este güey, ¿no? ¡Vale! El único guaguanche blanco de le gustó a mamá. ¡Vale, vale! Hasta mi compadre el Ciborroli. El Ciborroli. La domadora. La cibordomadora. Tiene perlita, no sacaron la perlita. A ver si no se la roban. Venga ese ritmo, venga ese sabor. También viene, ¡hala la voz! ¡Hasta allá, güey! tambores, ¡Pai! ¿Dónde estás, Pai? Ah, llegó el Julius, ¿no ves? Tama ese güey y el lobo la misma. Bueno, compadre, yo lo siento, que la chica. La máquina del amor. Víctor de Culhuacán. Julián y Montserrat. Ellos son. La combinación perfecta. Para mi Tania. Tania. La del pelo despeinado. ¡Sabrosa! Sonido viento negro. De que se parece al chuponcito. Viento negro. Ya me están checando, ya. Ay, ya llévatelo. Hasta la cama. Palomitas. ¿Qué más? Allá. Andas con todo medio metro, Sigue regresando con todos, está el pedo. ¡Raco!